Je suis une femme de 42 ans, mariée il y a 14 ans, à un homme bon, aimant, gentil. Il m'a donné 2 magnifiques enfants. Mais avant lui, il y a eu lui. Cet homme que j'aimais comme une obsession. Mon amour fou, mon premier amour. Il était marié malheureusement et était encore plus âgé que moi. Mais j'étais jeune, naïve, aveuglée par l'amour. Il me disait que sa femme était stérile, qu'il allait me prendre comme deuxième femme lorsque j'allais terminer mes études supérieures. Je l'ai cru. À l'âge de 29 ans, je suis tombée enceinte de lui. Et lorsque je l'ai informé, il m'a demandé d'avorter. J'ai refusé. C'est ainsi qu'il m'a tourné le dos. J'ai accouché dans le secret. Il n'y a que ma mère qui le savait. Nous avons menti à tout le quartier en disant que l'enfant était l'enfant d'une cousine à moi, mais qui est décédée à l'accouchement. Je l'ai élevé comme ma nièce, mon bébé à moi, mon trésor, ma fierté, ma petite fille. Lorsque j'ai rencontré mon mari actuel, il m'a fait renaître. Il m'a fait oublier tous mes problèmes. J'étais redevenue comme une petite jeune fille. Il m'a épousée, malgré mon passé fou, malgré tout ce qui se disait sur moi. Mais je lui ai caché l'existence de ma fille. Je ne pouvais pas lui dire la vérité. Je lui ai fait croire que ma fille était la fille à une de mes tantes, à qui je voulais donner de l'aide. Elle a grandi entre ma maison et la maison de ma mère. Elle était adorable, intelligente et très calme. Mon mari l'a toujours vue comme une simple orpheline qu'on aidait. Mais moi, je la regardais grandir en silence. Elle m'appelait Tata et moi je répondais en souriant. Mais mon cœur saignait, mon cœur pleurait. L'année dernière, elle est tombée malade. Un cancer du sang. On s'est battu. J'ai supplié Dieu. Mais elle est décédée dans mes bras à l'âge de 12 ans. Dans une chambre d'hôpital, sans savoir que j'étais sa mère. Je l'ai enterrée comme une nièce. Mon mari a pleuré avec moi, sans savoir que mes entrailles hurlaient et que ma poitrine était vide. Ma maternité effacée par le mensonge. Depuis, je suis une coquille vide. Je souris à mes 2 enfants et j'embrasse mon mari. Mais la nuit, je parle à son oreiller. Je m'en veux. Pourquoi je n'ai pas dit la vérité? Pourquoi j'ai laissé ma fille mourir sans même connaître son histoire? Pourquoi j'ai laissé ma fille mourir sans qu'elle ne connaisse son histoire? Est-ce que j'ai été lâche ou protectrice? J'ai une culpabilité en moi.